Sôm chút nước cam ở thịt sai vì sai. Sầm rạp thay ưu bao sọt ở sở. Bạm bây rôi khai phở cún. Cho nam chút tổ xạ bút xạ rạch bì bọn. Bạm rồi hốc sập bốn. Tới được ngày sau tí bạm mùi khai mì ná. Cho nam bì bọn mập hầy mùi. Sầm lên, bè trái bây đọc mài. Chưa cùng lòng sai sầm lầy, đi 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 ăn thì đi xe để ổ, ra trái bày đọc mãi, bó đi mùi. Sầm lên ra trái bày đọc mãi, ra trái bày đọc mãi, chưa thấy chừng nhẹ, trô tơ bà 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 đi cả. Bà thó nông bà bà đầy, rô bóc bà bà ra hẳn sắm sắm vụt, bà rô bà bà lùn chưa bà chắc đầy đầy. Sầm lên trái bày đọc mãi, sầm lên trái bày đọc mãi, rệp trong tròn tròn án nằm thọt cắt to được tỏ, đòi tu trái bột cùng nhông trái cắt lòng mà hiệp trái ở tòa mỏ cây nấu quần bị ăn cái sắc phai mẹ. Sầm lên trái bày đọc mãi, sai chân chỉ có thể xa sầm lạc mà đủ, vót xa xa mười đôi tầm bày vào lọc hẹn chú, xong sát sầm lòng tàu, khăn bố sàng chỉ, rế diện thề lì, đồng bình. Sầm lên ra trái bày đọc mãi, sầm lên ra trái bày đọc mãi, chia nền tỷ tuổi, nông bật là nền tư giao đảm bày, nền tư mô vị thị sai sầm lầy, rèo quốc thơ sàng sàng. Phái bằng cụm trong bố bếp miên bạp hiệp ổng nô bếp thó nâng bếp ả rây dạ sóng đôi xì kết đây cổ rụp gọt kreng nâng chỉ đạt là tốt xa máu đôi chì vật sóc sọp cả xông krap nâng mát xa ká chìa đuốm trong bố bếp xa mẹ thầy sóng nơi tu tiên xa có lục tập mùi chì tí xa ká ra nâng chì tí rộp án đó có bụng của bố xông chùm ràn bố trong bố mô hà bố tâm bò đi sát khả mái khai mà rạ chiết nhiết bà thò nơi cổ rút đang mập hay bàm rết chết thề nì khách nâng nơi ai nê xa một chi tí nực lực lực nâng chi tí rộp an đó chi rìu chi rừ chắp bì ổng rách tò tử chi riêng rõ ngay ổ bò sọ tờ sở kăm mòi thịp sai xâm lệnh bà bút thờ sát sá ná nâng lương dốt nơi bà rã thạ kà thà đâm bệnh bàn chùm rẻ nơi sâu sâm mà thị nâng bà nhá robot luôn ở bàn sát bò đi sọt khăn ông thay ô bao sọt thật sở à sai hại đi xong bố tờ bò đi sát ở rộng trăm tam đàn bè sân đập nâng sân đập nơi cắm mà về thịp sai đồ bò dưỡng group thay ô bao sọt thật sở nực sai xâm lệch âm phí sĩ át thạc thà vô tì bầy khăn ông cùng bì bè vi sọt thì mẹ đôi miên chạp sai bè kiện chún kháng cà rộng đi គណៈកម្មការសាងសង់មហាកតនឹងសាលាបាលីក្នុងវត្តត្រពាំងឈូកសសរ១៨សង្កាត់សំរោងក្រោមខណ្ឌពោធិ៍សាជីរាជធានីភ្នំពេញសូមពុទ្ធរដ្ឋាការនឹងជម្រាបជូនថាបច្ចុប្បន្ននេះមហាកតនឹងសាលាបាលីកំពុងសាងសង់បញ្ចប់ចុងក្រោយចំនួន៦បន្ទប់ជាន់ទី២ ក្នុងចំនួន៦បន្ទប់នេះនៅមិនទាន់មានពុទ្ធបរិស័ទជាវយកផ្ដាច់មុខដល់ឡើយទេរីឯមួយបន្ទប់មួយបន្ទប់មានទទឹង៧ម៉ែត្របណ្ដោយ10ម៉ែត្រមួយបន្ទប់ថ្លៃ10,200ពាន់ដុល្លារហោជាងមហាកតនឹងសាលាបាលីនេះនៅសល់ទឹះខាងត្បូងចំនួន1ហោជាងនេះបំពាក់ដោយក្បាច់រចនាបុរាណថ្លៃ1,500ដុល្លារ ដោយឡែកកម្ពុជាត្រៃសូមហាកតនឹងសាលាបាលីនេះមានកម្ពស់16ម៉ែត្រថ្លៃ16,500ដុល្លារនិងត្រូវយកមកដាក់ជាសមាគមគ្នា100នាក់ក្នុងនោះម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យកសាងកម្ពុជាត្រៃសូនេះចំនួន600,000រៀលឬស្មើនឹង150ដុល្លារ រីឯមហាពិធីបុណ្យសូត្រស្វាធ្យាយកម្ពីព្រះត្រៃបិដកប្រចាំឆ្នាំខួបលើកទី 6
ដែលបំរុងនឹងប្រារព្ធធ្វើនៅថ្ងៃ8រោច 9រោច និង 10រោចត្រូវនៅថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃអាទិត្យថ្ងៃច័ន្ទទី6ទី7និងទី8ខែមីនាឆ្នាំ2021នេះត្រូវបានផ្អាកដំណើរការដោយសារវិបត្តិជំងឺឆ្លងCOVID-19 អាស្រ័យហេតុនេះសូមមហាពុទ្ធបរិស័ទជន់រួមជាតិញាតិព្រះធរនៅក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាមេត្តាជ្រាបជាព័ត៌មានគណៈកម្មការបុណ្យនិងប្រទេសជូនដំណឹងដល់មហាពុទ្ធបរិស័ទស្ដីពីកម្មវិធីបុណ្យនៅពេលដែលព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាពិសេសក្នុងរាជធានីភ្នំពេញនឹងឆ្លងផុតវិបត្តិជំងឺឆ្លង COVID-19 ពុទ្ធបរិស័ទដែលបានរៃអង្គាសបច្ច័យសម្រាប់ចូលក្នុងមហាពិធីបុណ្យនេះក៏អាចទំនាក់ទំនងផ្ញើបច្ច័យតាមរយៈវីងឬទ្រូមនីមកកាន់ខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពតាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ012 560 និង 550ស្ដាប់ការផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុអាស៊ីអាគ្នេយ៍ FM 106 MHz ចាប់ពីម៉ោង8ដល់ម៉ោង9យប់រៀងរាល់ថ្ងៃវិទ្យុកល្យាណមិត្តក្រុងបាត់ដំបងចាប់ពីម៉ោង4ដល់ម៉ោង5ទៀបលឺរៀងរាល់ថ្ងៃទស្សនានិងស្ដាប់នៅលើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ជាតិតតកក្នុងនាទីដំណឹងផ្សេងៗចាប់ពីម៉ោង1រសៀលតទៅរៀងរាល់ថ្ងៃសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណសំឡេងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរសំឡេងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរគឺជានីតិទី1នៃកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាផ្សាយចេញពីវត្តត្រពាំងឈូកសសរ108សង្កាត់សំរងក្រោមខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញសំឡេងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរសំឡេងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរគឺជានីតិ1ក្នុងបណ្ដានីតិទាំង10នៃកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុអាស៊ីអាគ្នេយ៍ FM 106 MHz ចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង8ដល់ម៉ោង9យប់រៀងរាល់ថ្ងៃនៅវិទ្យុកល្យាណមិត្តក្រុងបាត់ដំបងចាប់តាមពីម៉ោង4ដល់ម៉ោង5ទៀបភ្លឺជារៀងរាល់ថ្ងៃនៅប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតគឺព្រះពុទ្ធរតន1ព្រះធម្មរតន1ព្រះសង្ឃរតន1ដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាស្មើដោយជីវិតសពសពកាសូមក្រាបនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះមហាសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកសម្តេចព្រះសង្ឃនាយករងសម្តេចព្រះមហាថែព្រះរាជាគណៈឋានានុក្រមព្រះមេគុណព្រះអនុគុណព្រះគ្រូចៅអធិការគ្រប់បណ្ដាពុទ្ធសាសនបណ្ឌលនានាក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមចម្រើនពរចំពោះពុទ្ធបរិស័ទញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់នៅទូទាំង25រាជធានីខេត្តក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅក្នុងកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាជាបឋមនេះទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពបាននាំមកនៅកំរងខ្សែសំឡេង DVD MP3 Stereo ព្រះត្រៃបិដកខ្មែរវល់ទី1ដែលបានថតនិងកាត់តដោយផ្ទាល់ដោយទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពព្រះអតមកិច្ចណូវនីអន្តសបញ្ញាកំរងខ្សែសំឡេងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពបានអានថតទៅតាមច្បាប់ដើមទាំងស្រុងដោយគ្មានការបញ្ចេញបញ្ចូលបកស្រាយវែកញែកឲ្យឃ្លាតចាកពីតួអក្សរក្នុងព្រះត្រៃបិដកជាច្បាប់ដើមសូម្បីតែមួយតួអក្សរសោះឡើយអាស្រ័យហេតុនេះសូមអារាធនាយាងនិមន្តនិងអញ្ជើញពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមកតាមដានសិក្សាព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់ជាមួយនឹងនីតិនេះដូចតទៅ
Vì Phật Thế Sa Sa Nạ Mật Đồ Vót Tà Rập Vẹn Chụp Sô Sô Mới Rôi Bạm Bảy Sôm Chùn Này Tì Sắc Sa Nơ Prét Cổng Quỷ Át Thạ Cạch Thả Khnông Prét Trái Bày Đọ Khăm Mài Sai Chanh Pì Vót Tà Rập Vẹn Chụp Sô Sô Mới Rôi Bạm Bảy Sông Cát Sâm Rông Kráu Khăn Pô Sàn Cháy Rí Chị Thì Nì Phnom Pinh Các Mà Vị Thịp Sai Sâm Lệnh Bà Phật Thế Sa Sa Nạ Tại tế bàn lược dốc một chạp sai bà kiên chùn, nếu cầm rong át thạ cà thả, bà trái bị đọc khả mái, bà kiên nâng chùn đó sẽ khá ca mà có lập bột bán sạp nâng sạc xa, chỉ riêng rò môn thang ngay ổ bào sọt, nâng thang ngay ổ bào sọt thật sờ. Căn băng dục cô lý cạ chây và rạ càng kẹt thủ đống, tèng nô bô sọt xa côn rộ bò, nẹ tèng nô rươi rươi, hạp bô rộ hốt ọ, tèng thang ngay sông bầy bê dục cả bô. Đói hai miền bảo mạng tầm đi, thay xa rộ bó nẹ tăng nơi khổ nông ấy chà chà rã, có đá chênh tới buộc có bài, có bấy chiếc bộ cụ. Đá bằng áo chất tới khổ nông lô cá mì xa, đói bảo cá đổi chân này lấy khiếp chất sập bì. Ấy lấy đi cá thông xâm đáy bộ cụ, đá bán án ninh chạy xa mạ bát, đá xâm qua khóc tươm trác thả tha năng khao bản nạ. Đôi chân này chỉ đá bát thả, án ninh chạy thì một tà xa sẽ đầy thá. Nè ảo tớ cứ bằng ảo tớ tế tớ tổ tớ, khổ nông xa mạ bát bà mối miên khổ nông khẳng cao. Đại vi chạc đường nhọp nhò cứ kể lệ, bát thả xê bạo vật tế bà thả chú tử hợi. Bố à mì xa cứ ca mà còn bà rám rồi mấy bà cót đỏ nè, bán xa mạ bát bà mối đai xong có khẩu đôi sạc chư lương. Chú chạm tôm được chú nô, đói hãy đi tớp ra bia nụ. Tôi có lấy 34, lấy khuyếp chất sập bầy, ấy lớn đi. Làm bây tôi không xâm lấy, đó sẽ gây lũng bạ rồi bỏ nẹ bán. Cảnh tránh nhanh dẫn tấn nạc xâm áp bát, đói xâm qua khóc tớp ra bia thà. Thà đang khao bà nạc được chú nè chỉ đào bỏ đá bót tiếng nụ. Bỏ thà thuê thì phần lý, bái bi chùm này bán đò, bái trong cảnh đá bỏ thà áp và phí săn. Thì cá sẽ đầy thác đồng thơm mò tối. Khá là tôi phải thơm mò ai to ở chỗ khá nìa. Đòi chỗ tật rưỡi chỗ xa tái lô xâm đại dốc đồng thơm mò khá là thông bảo mán. Phần phát đẹp cầm bù tứ bù biển ni. Bót thà xê phần nìa bàn đò phần nèng bài thác việc bài hời. Khang cao bảo vệ đôi thơm mò bài chênh bí chậm này. Bạ bí cầm nát xâm rạp nẹ bàn xâm bát phù lạc tư rồi mến. Mình cao cả kết thả dương, nâng châu xa mạ bạch nốt được chứ nè. Đói hạt nốt tứ trác biển đi, bót thả án ninh chạy sang nhau chả nề hế. Vị sang dột tàu sẽ gây thả, chả lâu chả lâm, đôi ca bạch cóp, nông án ninh chạy xa mạ bạch. Lấy khuyếp chất sập buồn, ai lấy đi cao tư nông xâm lấy, đó sẽ gây lũng bạc. Rồi bỏ lúc đẹp bàn nê và xài nhà nế xài nhà dẹt tổ nạ. Sở mạ bát đai xong có khâu tử trác thả tha năng khâu bàn nạ. Đôi chân này chỉ đáp khổng bót tiếng nốt bọt thả. Xe vàn tê bàn đó sẽ gây cho chúng biết khổng ảnh kênh xài nhà dẹt tổ nạ. Nốt đáy đẹp bàn nê và xài nhà nế xài nhà dẹt tổ nạ. Sở mạ bát cổ rốt kriệt hời tầm bó lấy cao sập cột. Bà bánh cho sâu tấn đi ăn thạc thả mắt chi mẹ nị cái. Ô bà rệ bà nạ sạc cả khai sẽ gây khổng bày đọ lấy mà phải bàm các hợp bất nạ xa mạ bát khàng kào rồi mây bà cót đôi chìa cổ đột liệt chậm đáy đẹp bán xa mạ bát buôn bàm bây rồi mây bật các sự đầy cất thả dương nâng chô một xa mạ bát tiệt đói hay đốt tượng trạc bịa thá xe vẹn tế đột lấy kiếp chất sập bàm ấy lời ní cá trông xâm tay sẽ đầy lũng bạ rồi bỏ bà khay nà sọp tướp trạc thả thả đang khao bà nạ đôi chân này chỉ đá bà đá bót tiếng nô bót thả xe ôi chân nế bàn đó sẽ đầy chóp chấm phẹ không nê và xa nhá nê xa nhá dẫn tấn nạ xa mạ bàn nô đá chỉ nẹ bằng áo chất tư không bè được biến đôi bà bầy cắt đạch hai bố xa mạ bát khẳng cao mà rồi bây bà cót đôi thao đạch rư xâm rạp nẹ bàn xa mạ bát thả nạc bố rồi đái thả dương nâng châu xa mạ bạc nốt đổi chân này đòi hai nốt tươm trác biển đi lấy khuyếp chất sắp ra mùi biệt thả than đang khao bà nế táng chạc đổi chân này ạ nụ sẵn thị đái mùi bật hời bà đá miên bà biệt trác sẽ gây lũng bạ rồi bỏ nẹ bán xa mạ bát tiền đái xong quả khó tiền đái chia bà khay nà sớp tốt nông khẳng cỏi chồng bố lúc đái chia sốc cả vì bà sốc cả tiền đái xong quả khó tiền đái chia bà
khay nà sọp tục vô lấy cái sập mũi mình bán trả tục đầm bấy trung sầm đáy sẽ đáy lụng bà rồi bỏ lột sổng bấy tiền phì cư nẹ bán sầm à bạc nâng sốc các vị phát sạc cả tiền nô tớ trung pháp tế sản nì có biết nô lột chúng tôi bước ca bồ sẽ đáy lụng bà rồi bỏ nẹ bán sầm à bạc đáy sầm cỏ khóc rồi mấy chỉ cả bồ sầm rạp lột đáy chỉ sốc các vị phát sạc cả tiền lột đáy sầm cỏ khóc nâng cao bố sẽ đầy lũng bạc rồi bỏ nẹ bán xa mạ bát đáy chia bạc khay nà sọp có chỉ cao bố xa mạp lốp đáy chia sốc cả vi bác sạc cả xông bây đáy chia bạc khay nà sọp phòng tái đam bây trả sạp bái sạp bà dạ nâng á sạp bà dạ rồi bỏ bị khó chẳng bị nốt tớ trung bạc tế sản ní nông sẽ đầy nốt có bây miễn á thị bái đối tớ tần ní xa mạp bà thôi chôn à rong nơi mình tôn chia sạp bà dạ có mình thầy tái chồng bố bạc khay nà sọp ná tớ mình chia sạp bà dạ mình sạp bà dạ đo bà thôi chôn đòi à rong ná có mình chia sạp bà dạ xông bây đo bạc khay nà sọp đòi à rong nô đại chú mô thả thân nam bư đăng hai bò được phô có đòi có nơi tái chia thân nam bư nô ai đã bắt khay nà sọp nâng cọp bầy chỉ nét mình sầm rùm rồi kết thả dương chia bắt khay nà sọp đôi chân ấy cọt tê sầm bầy bắt khay nà sọp cọ cua nâng chỉ nét khnạc này từ bó lấy cái sập bỉ tớp nâng cua còn bó chân nô bó tha sa mà nề nét ba đó bút thẹt sa mà nạ bó tha chan tờ ria kép chia ba tê nét sẽ đây tha tô đại chỉ bư cư áo vị trí nô rồi mấy bài bố rồi mấy cầm rác đôi chân tờ ria kép nâng chỉ bà tẹ bó tha xa xa bà giá ni bán đó à rõm mân chỉ tư chậm rắn chật bó tha à nốt thang xây dạ bán đó có bây thư vơ ở rú rối cư ở xuất sở bốn bố xuất sở bốn bó tha xa ô ba thì xảy sáng bán đó vật thốt đáy bà cánh nở sò có vật thốt để qua bây bà cánh vô ấm cư vật thốt đáy bà cánh đi lúc hai tha ô ba thì bó tha á len chạc tê ăn tập hề dì dạ sự đây tham mình ai thư vơ ăn đá rái đó chỉ vết rồi bỏ lột lùm on thủ lý miên lùm on xong bó chơ chỉ đám chú bó tha rẻ chú sổ càng bó tha ạ sổ chế vẹ xạ tù xó bán đo tù chỉ bư nụ bó tha tạ tù phải dì nẹ bán đo đói kê rì giam mân chia sạp bà dạ nâng tù chỉ bư tàng bì nụ bó tha bó thọt tăng bán đo phía vẹ đách đồng bàn thông lấy kriếp chất sắp ràm bì không biết thả ế vào mày vẹ kháo nì có bấy khơi tố đai chìa bư cư ạ vị trí đài nơi lét mặt bán đôi đó cồn xó đài miên mề rô có bấy khơi ca măn sừng rúm trong thuê trang trọng mối đôi phê vẹ cư ca tăng nơi nấy kê rì giá măn sạp bà dạ tục vô lấy cao sập bấy cá lìa chạ xì khả hỡi vơ một đạp bấy phiếp hay đẹp hết đôi ca slap bố đồng bào hàm lãng đòi hai tuy bà cá có bấy khơi ca trời ạ bạch ngôn sau mòn tà mùi đôi túc từ sạp xong bấy không chậm này xó có bấy chiếc ca priếp thiệp đó sẽ đây ô bà má đời đây này ai sạch tế không biết tha sạch tế giá ế tăng à thị vẹ chẳng nắng nì miên cà tế đôi bà nhà lô kì dạ bà nhá rồi mấy biết đói bà nhá chỉ lô kì dạ lô có tà rạ bà nhá rồi mấy biết bà nhá đói chỉ lô có tà rạ bó tha bà á rì dạ dê tăng bà nhá dạ bàn đó bì bà sà ná bà nhá đó bó rì sọt lấy khriếp chất sắp rạm buồn ấy lời đi cà trung nâng xâm đáy cầm láng rồi bó bà khay đà sọp tớ trác bìa thả sao vẹ tạ đồn chân ấy chỉ đào còn bó chẳng đô bó tha sang vụ tạ cả đấy bán đo nhẹ miên bọc đất đấy sừng rùm bọt tha ấy tế vị tịch thóa nị rụ bạ thị xịt đầy thá bụ đăng dạng này hơi lẽ ô bạ kể lại cứ kể lại rồi mê chia nhẹ mần miên ô bạ thị à thị bài thả chia nhẹ mần miên ô bạ tiền bọt tha ô bạ thị sang khả dế vì một táo xịt đầy thá bằng áo tư hát đôi ả rõm khổng bệnh được biên đã chỉ ti ổ tư để ổ bà thị chẳng lại bót thà ổ bà thị xa măng bán đô khổng ổ bà thị cử cám bót thà cái dạng tục bó lê cao sập bốn ổ bà sang hà rê sạ tệ sẽ đầy thá nâng nhang cái ở chọp nữ lúc ác thị bài thá bà ca đai bà khay đa sớp phốt hai đôi ả rõm khổng được biên đã chỉ ti ổ tư này tôn là hà nâng bằng áo cái châu tư rư nâng nhăn chất ở các lạc đã bày xếp ca mà cùng trám nút mình mê thả nạ
đáy nâng miền bàn. Biết đó xe khăn ông cực còn đáy nghe dô tiếng ọc chóp át thác cả tha xô nét khát tạ xô tì prám khăn. Xôm át nụ mô tiện nì. Tổ bó lấy cái xô prám át thác cả tha án anh chạy xa bà giả xô tì prám mùi. Lấy khăn nếp tì bạch xập án anh chạy xa bà giả xô. Miền bót chết ảm thả ế vô mấy xô tăng khi ông bàn sạp một hơi dạng đi. Có bấy chế điếp viên đi chay khăn ông bà xô nốt được to tình đi. Bất tha anh đi chả cứ chứ mô tha mần tiền bổ ác tha miền hai trở lọp chia mần miền bình. Lấy khí nếp bạch sập mối. Bất tha ca ma xâm đau đau và thổ cám khla kể lấy sạc cám khla. Bất tha tôi chả cứ chứ mô tha tổ tế bổ viên chạc lầm xà cứ sập hiệp tiếng thất thề. Nâng sập hiệp chia tùa khuôn. Tại mần cua bổ cản tha mần miền. Lốc át thị bài tha bổ ca lì dây tha cắt đáp đáy tổ tế. Chứ mô tha cắt đáp đáy mần miền. Có mình mềm, có sập hiệu viện na mình miền cả vầy vấy, khẳng nóng sập hiệu viện đô hào thá, xôn tổ tì, bót tha mụ xá sẽ gây đầy thá bát tử, bót tha mô xã thèm mía sẽ gây đầy thá, miền ca bị liệt tới chia sập hiệu viện cứ, mình bà có đôi sài, đôi xuân, nâng đôi bạc mía đáy bát tử, tổ bó lấy cao sắp ra mùi, mình bà có đôi khơi không dù sọp bí bây thái có bát tử, đòi hết đồ. Tớp ra tha miền ca bát tới chia thoa mà đà bát tha mìa dìa cả tạm mê táng sẽ đầy thá. Rồi mây bà có đôi thua tức ở khơi chia cao mà đi. Thua sắc bù trí ở khơi chia cả hấp bà nạ. Rư vật thọ đổ tây ca nẹ trò chết chết. Xâm lăng mơ vật thọ bài nô co nâng bà có đôi dạng nô. Tái ca còn lòng tới chết từ vật thọ nô nô co bà có chia bà đọc đấy đổi đàm sống bây cam đằng lái. Có giang nốt đổi khía lục bổ thá, thôi ca bánh cháu bổ át tha bà cót chia mà giang tiết nhạc lên là bệnh, dốt tức chỉ đảm mốc xâm đáy bánh cháu, đòi thôi ở khơi tài cao mình đi chỉ đảm. Giang ná sống bây cam tàng lái có đầu cháu, xâm đáy bánh cháu sập hiệu vẹt đáy mình tiếng chỉ đảm đói ở khơi thả tiền chỉ đảm bổ hai nốt từ lúc bổ thá. Thôi ca bánh cháu bổ át thôi ca bẩn lòng bót thả. Vì lẽ là bà nắng sẽ đây thả. Chứ mô thả chỉ biết bố rô bót chuẩn biệt bố thơ. Áo chuẩn biệt thì dễ dàng nít thả bót rô bót dưỡng. Thì đa rô bót dưỡng và cót rô bót dưỡng. Mì rô bót dưỡng đổi chân này. Bót thả tất thả tham mì ca. Cả mà bán đo ca mà cùng bám rô bót mà nụ. Bót thả xăm bà ra dì ca. Bán đo cam đồ xe. Vì ca mà cùng bám đài là. Tụ bó lấy cái sắp rạm bí. Chia ca mà cùng rô bót mà nụ nụ. Bót thả tất thả theo mì cá, cá mà xa nhá. Bạn đó xa nhá, đáy bà rốt tam rồi bó. Mà nó cả là bót thả ụ phê dạ mê tăng. Mì ra thầy giang sẽ đây thả cam phòng. Cá mà xa nhá phòng xong bấy tiếng bì nó. Có chi ổn tẹn này mì. Bước thả mì rồi mình. Bà ổn nát nơi lời chôn tiếng lái. Để chốt chùm phía khăn ông cam nâng xa nhá tiếng bì nó. Bước thả ụ phê dạ mê tăng. Mì ra thầy giang. Đôi chân này trả xong đây dốc ổn nát rồi bỏ mì nó. Bụi chôn na chốt chùm phía khăn ông cam tiếng nó. Mì rồi mình. Miền ổng nát lơ chôn tiếng nốt trung xâm đại dốc ổng nát rồi bỏ miền nốt tớ tra tha nốt chia vì sai rồi bỏ mía xuống bệnh không bỏ lấy tha mía ra xe xa vị xa giáo chia đám đối chia vì sai rồi bỏ chào lạ có hào tha chào lạ vì sai rồi bỏ bàn đẹ có hào tha bàn đẹ vì sai rồi bỏ sang và rã thằng lái có hào tha sang và rã vì sai đôi chân này mía có đồ mê. Rồi ca mà cùng, prám đôi rồi bụi bọn lại tục, cọp chân bụi na bà càn dô ca mà cùng prám đốt. Mìa rồi mây, miên ổng nách lời chân đẹp nốt bụi, hai đốt tơp trả than đốt chia chùm nấy rồi bỏ mìa đôi chân ấy. Đôi sát tàng lái miên đồng rấy chìa đàm. Tục bó lấy cao sắp prám bấy, rồi mây miên ổng nách lời phù mập hiện ná, phù mập hiện nốt hai tha. À và xa đồng rầy, à và xe, à và bộ bê dạng ná, chôn bụ na bà căn ca mà cùng bàm nô, mì rô mê ban, miên ổng nách lơ chôn tiếng nô. Bộ hai nô tư tra thá, nô chỉ ti cô cho à và, rô bỏ mía đổi chân này. Bót thà ê thạ bàn đo khăn ông cam tiếng lại nô, bót thà mía xa cư ca đồng bì chật. Khăn ông xịt đây nô,
có bây miên bịa xùa thá à phê chia miên lẹ khả nạ xâm lấn bà rốt cam đang bì giáng nâng xa rằm phẹ miên lẹ khả nạ bà năng bà chê cả lãng có đòi chốc chấm lại phía ba cát lãng dạng ná có bây xoay tha rồi bây cát lãng bán dạng này cứ cao rốt bò dương xông bây trời đẩn đàm dốc từ có sọc sáu xông bây bạch tớ có sọc sáu xông bây miên xì cái đây xông có thá tớ đẩn đám dục tớ có sọc sáu xì cái đây on chất xì cái đây tổ chất miên xì phiếp bạp ni bót thả tê vẹ à rì dạ xà và cả xạ bàn đó tê vẹ à rì dạ xà và cả xạ á xò chia trâm tế à cung sẵn thị ca tỏ đói chốc tu à xó bọt tha ý thẹ mà nụ sức khả táo sức đây tha kể lệch tiếng bầy nụ rồi mê thư ơn rái đó bệnh ả rây giả xào vã đã hết sức xa nơi khăn ông bệnh bút thật sạch nà tục bó lấy cao sắp rạm bốn lấy kinh nghiệp bách sạch bì bọt tha ả phí phôi dạ lô căng bán đo cổ rộp sẵn còn lô cư ca mạc cùn bọt tha ả thất tha dạ mà nạng xá miên bán đo ả thất than ả rộm rồi bọt chiên đòi chật bọt tha ả bà rật tăng bàn đo cà ma vệ trả đạ chất chmu bà rật mê hạ kata chất chmu tha á bà rật tạ prua bà đi sai cà ma vệ trả đạ chất nô xông bây bịa thả bà ma năng bàn đo cà ma vệ trả đạ chất nô ai rupa vệ trả đạ chất à rupa vệ trả đạ chất chmu tha á bà ma nạ to bịa thả sọ phìa vị tăng ni mình mến chỉ chmu rộp bò cà ma vệ trả đạ chất chỉ đàm tái chỉ chmu rộp bò lô cô trả đạ chất phần nô prua thả đồ chano đôi ổng nai rộp bò phía thả sổ phía vị tăng nô phía thả á bà rạch tăng á bà mà năng sổ phía vị tăng đồ chanê tiếng ọ cua chỉ chmu rộp bò lô cô trả đạ phần nô bò thả ta bẻ hụ lẹ vị hà rệ náo sự đây tha thơ bà đây bà tiền đồ ai ở trang đòi ca ham cam trình bàn bót tha a dạy tả nế chất tăng bà xây dạy tệ bàn đòi chất ổng thơ mê thla phô đồ phong khổ nông hai có hai trong biệt tha a dạy tả nế chất tăng bà xây dạy tệ ní cư ở vấy cư bà a ra hát rư bì bà sà na rô bò bà a ra hát chạy tốt thầy chiên rư ô bà chà rã nê chạy tốt thầy chiên khổ nông biệt tha xăm bà xà tế sạ tệ ní hiếp thla phô phô độ phong miền bì giáng cư phiếp tha phô độ phong đòi ca bằng ao chất chừa nâng phiếp tha phô độ phong đòi ca Phật thờ xa xa nạc hẳn đồ vật xa xa mươi đôi tạm bầy cọp đèn chú xong cách xa mạng rộng khăn phố sàn chỉ riêng chiếc thề đi trong bình xôn chún cám mạng vị thi xa mạng ngày ủ phó sắp thật xa Số mà gặp thần địa giếng niệm bồn, nâng ảnh truyền Phật Bồ Đề Sát tương lai, một tam đan được cam vị thiệp xài, xâm ráp ngày sở, nghiệt ngày đi, đáy miền chịu bần tọp, đối tỏ từ. Nhầm sông băng công, của Sakya kevata arahat
ប្រការគឺមគ្គ4ផល 4 នៃ
tiền mùi sàn chân phê cao chia thọ cứ bà ai dâm bốc qua trăm phuông đăng phân khởi phân đai phai chả vây khăn là nhiên cứ tha nằm ban đăng đòi xăm đòi chưa bốc qua đặt cây nôn nôn có tê cứ khởi ban đòi luôn ai ngạc ca lý cao chia thọ ao nhân phai mình luôn chăm ca cứ tha ca ba bà ai dâm mẹ ca lăng hai bà ai dâm phai có ca thông luôn bạc nghe mình ban dư dư lai ế hãy phan sư cao chia thọ của ta ế hãy phan sư vị thi cứ tha ba bà ai dâm bốc qua tai ban xâm rạch mẹ phai hai có của nâng hai bốc qua đất đây ao chôn mọc mơ ban ao phân lại dị cao chia thọ cứ bà ai dâm bốc qua có mây bóng ao chôn mọc trong nông luôn đời âm nạch đầy phía văn nia phai chát tăng vệ thị tạc phô vệ nhu hệ chia thọ cứ nạc ra chân lai miên ốc khát đế tăng nhu bốc qua chia tam có bay đăng có bay khơi ba nông chân này luôn tăng xoa kha ta thì con nạc sang giật tăng tham vãng sẽ ra xa nằm miên mi nhóm bà ca rô na sông thoái bông cung nâu bà thò chứa mạch cha đô bà có rộng hai tao quân miên quân tha hoa kha tao chia tam nô tao sẽ ra xa cứ bông tanh chạc tham vang y mê hãy sát ca rê hãy áp y phô chạy dìa mi nhóm bà ca rô na sông phô chia chồng phua nâu bà thò chứa mạch cha nô đại cương sát ca đã chẳng lại miên tâm an con mê sốc văn đầy văn nọ phạc kêu vẹt tò xa và cả sang khô phạc sang chia xa và nây phạc đọc miên phạc phía lô phạc đầy văn hai đòi phạc phây cư phạc đầy văn tam phân lông phạc nạp phân lô phân ta đã thua ưu chú quả đầy văn nọ phạc kêu vẹt tò xa và cả sang khô phạc sang chia xa và nây ព្រះដំមានព្រះធានលោកព្រះនិព្វានតើយត្រង់គឺព្រះនិព្វានជាមកជាមកបដិបត្តិញាយព្រះនិព្វាននៅព្រះកវេតោសាវកសង្ឃោព្រះសង្ឃាសាវកនៃព្រះដំមានព្រះធានលោកព្រះនិព្វានតើយត្រង់គឺព្រះនិព្វានជាឋានសែនផនចាតុងទាំងពួងសាមី ព្រះនិព្វានលោកព្រះកវេតោសាវកសង្ឃោព្រះសង្ឃាសាវកនៃព្រះដំមានព្រះភិយលោកព្រះនិព្វានតសំគួរដល់សាមីជាកម្មគឺព្រះនិព្វានគួរដល់សសម្មាទិបញ្ញាយតិកាងចន្ទារិពរិស័យយុគានិព្រះសង្ឃឯណាបារតជាគូនៃបរតទាំង ลายเมียนบวนตูคือประสังไดบ้านสำไรในสัตตาปฏิเมนังสัตตาปฏิภาจะกูมวยสักกะเตียเตียมีเมนังสักกะเตียเตียมีภาจะกูมวยอนาเตียมีเมนังอนาเตียมีภาจะกูมวยอรหัตตะเมนังอรหัตตะภาจะกูมวยอัตตะ ព្រះសង្ឃបានរៀបបានរៀបជាបរមបុគ្គលមានប្រាំបីគឺព្រះសង្ឃដែលបានសម្រេចនៅសោតាបត្តិមគ្គមួយសោតាបត្តិផលមួយសក្កទាគៀមិមគ្គមួយសក្កទាគៀមិផលមួយអនាគាមិមគ្គ
Sát thang chia cha
ตะเตยัมเปเมยังภันเตวิสงวิสงเรขันนาทายะเตสารเนนสหัสอัตถังกะสัมมะนากะตังอุปาสทังยัยจามะอนุกะหังกะทวาสีลังเตถะเมภันเต อปรัมมจริยาเวระเมณีสิกขาปะเตียงสัมมาติยามิ มุสาเวทีเวระเมณีสิกขาปะเตียงสัมมาติยามิ Sora-mere-yamai-chapa-ma-tyathana
Vê ra mẹ ni sạch hà phát tiên sạc ma tì yê mi Vì ca lẹ phô chạc ni Vê ra mẹ ni sạch hà phát tiên sạc ma tì yê mi Vì ca lẹ phô chạc ni Vê ra mẹ ni sạch hà phát tiên sạc ma tì yê mi Nạch chạc kì tạc vi tị tạc vi sô kạ tia sa nạ mìa lìa kèn thẹ vi lê pạ nạ thi ra nạ mèn đẹ nẹ vi phù sa nạ thà nà Vì rẹ mẹ đi sạch hà pạ tiàng sạ mạ tị dì mì Nạch chạc kì tạc vi tị tạc vi sô kạ tia sa nạ mìa lìa kèn thẹ vi lê pạ nạ thi ra nạ mòn đẹ nẹ vi phù sa nạ thà nà Vê rạc mẹ ni sạch hà phát tiên sạc ma tì dì mì Ôi cha sạc dẹn nẹ mẹ hà sạc dẹn na Vê rạc mẹ ni sạch hà phát tiên sạc ma tì dì mì Ôi cha sạc dẹn nẹ mẹ hà sạc dẹn na Vê rạc mẹ ni sạch hà phát tiên sạc ma tì dì mì Thị mang áp thang kia sạp nát na kia tăng Phút thập anh nhà tăng ô bao sở thang Thị mang cha ra tăng Thị mang cha ti và sang Sạp ma tê vi áp hê rê kê tông Sạp ma tì dì mình Nhông bra ká rô na sôm sạp ma tì ân nơ ô bao sở thơ sơ Đô pro cô prôm đòi ôn Phạm bây đàl phía sám ma sám Phô chiêu nó cha trông tra phai nhạc Tục hai ni đam bây nâng ra xa Aoi bố rê bố pro bây ô ca cầm nót Hai ni nâng dục ni Xôm cổ xa cho chia ô bạc ni say thua Aoi chia cho bạc nơ Phạm nơ biên ai đó อนาคตเตอไขมงนุองอิมานิอัตถะสิกขาปะเตียนิอุปาสัทธะไสละวะเสเนอิมังจะระเต็งอิมังจะติวะสังสาธุกังกัตวาอัปปมาเตเนสัมมาระเทตัปเปังแม่แผ่นเตไสเลเนสกะเตงยันเตสัตตังหลายบานตึกันทาน สู่กบรูเซลไซเลเนโพเกสัมปะเตียสัตว์ทั้งหลายบานบริโภคได้พบแก่กบรูเซลไซเลเนในปุตังยันเตสัตว์ทั้งหลายบานตึกกันตีรมลดตกโพคือประนึกเตียนกบรูเซลตาสมาไซเลียงวิสาวเทเย รูไฮนุอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายกอบใบสงรวมระแวงประหยัดในสิกขาบทแทงประใบนี้รบอคลูนอ้อยบานบริสุทธิ์ประเปยคือทากมใบสายมองเลยสาธุสาธุสาธุโตอนาดาลขยมประกาศรณาเทวอ้อยเพลียงพลอดไทยนอง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจียมจาสมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจียมจาอดเนตโนดอกยอมพระกรุณาสมอ้อยสิกใดจำรานการเมียนดอกพระพุทธศาสนาพองดอกสัตว์โลกพองอ้อยบานสอบสอบกาเตยสมเทวดาทั้งหลายอธิบาลสานเดอพระพุทธศาสนาพองในสัตว์โลก พองไอ้บานซับซอกกาเรียงเตอสัตเทงเฮาโตสกัยซับเปปาริวาเรให้อัตนาอันดีเทียโสมเดียเฮาโตสหัสซับเปให้เงียติพิซอบสัตว์ตังอพร้อมแตงบริวาแตงลายดอกบอกขลวนโสมไอ้เบียนสิกไรซอกสรัวโสมไอ้กินเนี่ยอัดเมียนสิกไรตกเผยเจียนเนี่ยเบียนจัดละอพร้อมแตงจุนจีเงียดสันดานแตงออกนี สาธุสาธุสาธุ ส
Sôm ai Praputthasasana rong rương chom ran. Sôm ai Praputthasasana sai tu tâu bênh sạc lô lôn. Sôm ai lôn tiền mùl đại san tê thiệp Phra sạc chiếc mô ni sam phút trông tra thang. Nạc thê san tê ta răng sạc thang. Sạch đầy sọc và tay cây ông bì sạch đầy ngọc lại. Sôm ác nụ mô tình niệm nông thang ai ô bào sạch thạc sơ. Sôm ác nụ mô tiệm niệm. Sôm ác nụ mô tiệm niệm nâu mẹ hà cổ sơ. Chiếc bánh tốt tự tiết này, xong án và kênh chú nơi bà nếp mình chung một phút tập vật sát đại miên sự thiết chạy lá, cho bà cháy có sáng mà hạt bột xà lạ và lấy bà phút tập rụp nâng sắp sai, nâng sai xâm lấy bà trái bị đọc mãi tăng lý giác thang lưu vị chú đối miên án và kênh chú kháng cào đi. Cảnh nhà cung, sơ văn là bà tấy mùi mờn riêl, minh sục hiếp sai bà thua mùi mờn riêl, lục dây trên, buôn bọn riêng lục hẹn nâng niêu pram bọn riêng nợ sầy mông nợ phùm nợ riêng sai cơ thua mùi mờn riêng dây mông tạc rộng pram bọn riêng dây án phùm nợ riêng pram bọn riêng lục đập thịa nợ sầy tay mông phùm nợ riêng sai cơ thua pram bọn riêng xuất xà râm phùm nợ riêng pram bọn riêng nhạc rù bọn nở riêng nâng xoa mấy phùm nở riêng pram bọn riêng bù bró y mấu phùm nở riêng sai bà thua pram bọn riêng bù bình y mông pram bọn riêng bù hên bình rộng nở phùm nở riêng sai bà thua pram bọn riêng bông sốc pram bọn riêng lục dây ôn pram bọn riêng lục dây giòn muối mờn riêng châm chân đá sai bà thua pram bọn riêng hên bò rấy nâng phẹt ra dìa pram bọn riêng mình chấp pram bọn riêng bút sục thí sục hướn con tần nắng sai bà thua pram bọn riêng chạy bích nơi tràm cọ pram bọn riêng khuôi nốc rật thí pram mũi bọn riêng luộc xóm nơi phúc nở riêng sai bà thua pram bọn riêng ưu ba sĩ ca xâm rật thết mũi mờn riêng đi niếch nâng xoa mấy nâng côn cháu mũi mờn riêng niềng mắn lì nơi phúc nở riêng mũi mờn riêng lục dây xâm nứt nâng xoa mấy prôm chàng côn cháu phúc nở riêng mũi mờn riêng phụ phôn mũi mờn riêng phụ nhuân mũi mờn riêng nạ sầy bán phục phúc bây xa bấu sai bà thua mũi mờn riêng tui rọt thà hên côn mà rí nốc phương prôm tiền cầu cháu phùm nở riêng sai bà thua mùi mờn riêng trơn bọn ná phùm nở riêng khùm nở riêng sọc chú khát con bột sai bà thua mùi mờn riêng lục chung thướng nẹ sầy ôn bọn ná mùi mờn riêng sốc đi ná nâng phẹ rì dìa prôm tiền bột mùi mờn riêng náng nâng phẹ rì dìa mùi mờn riêng nẹ sầy bộp hát ná nâng cầu cháu phùm buộc bồn mùi mờn riêng xó xà râm phùm đồng nạc rạch sai bà thua mùi mờn riêng khmùi thương nâng phẹt rì dìa mùi mờn riêng khmùi xây điếp sọc lý mùi mờn riêng dây prang tạ khí sai bà thua mùi mờn riêng bù rên nâng phẹt rì dìa mùi mờn riêng luộc tạ khí dây trênh phùm nở riêng sọc chú khát cầm bột sai bà thua pram bọn riêng phụ tung y nôn mũi mờn riêng dây mướn ta rắc
1000 เหรียญพอลสเวตនៅតកៅផ្សាយប្រធัว 1000 เหรียญឧបាសិកាមាឆលភុំតប្រំ3000 เหรียญយាយអ៊ំសំណាង 3000 เหรียญឥតចន្ទា ta cấm dây ngân 3000 riel dây dài 3000 riel phụ khen nâng cấm trập giang kế 3000 riel dây rung 3000 riel dây mướn phung phụ phong 3000 riel tàu vốn dây thắng 3000 riel y sấy phụ xâm bát phung bệnh bẩu 3000 riel chỉ trong bệnh chọc này xôm rõ mô dốt nông mà hạ của sọ để các khi rồi thó mà rất tầm hạ thó mà chạy chạy đứng thó mà xuyên đi rồi kết nâng chuẩn ចំពោះមហាពុទ្ធបរិស័ទខេមរៈជាតិញាតិព្រះធរដែលបានចូលរួមផ្សព្វផ្សាយទឹកផ្សាយសម្ដីព្រះត្រៃបិដកតាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុនេះសូមបានប្រកបដោយនូវព្រះពុទ្ធពរគុណប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈនិងពលៈព្រមទាំងសម្បត្តិទាំង 3 គឺបញ្ញាសម្បត្តិវិជ្ជាសម្បត្តិនិងនិព្វានសម្បត្តិគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នាកំបីគ្លៀងគ្លៀតឡើយ សូមអនុមោទនាធម្មទានគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នាសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណ